Pian zikir ini jangan dianggap inting. Zikir ini jangan dianggap inting. Bila urang itu mengetahui tentang masalah makrifat kepada Allah, tapi kada berzikir, makrifatnya kada sampurna. Bujur-bujur haja, tapi kada sampurna. Siapa nyambatakan kada sampurna? Ujar buhan para ulama, golongan ahli sunnah wal jamaah, nang ngaran urang makrifat kepada Allah nang sampurna, sifatnya inya benar malaksanaakan, sifatnya benar napa nang inya jelasakan, gawiannya inya gawi atau amaliyahnya inya gawi, itu nang bujur-bujur makrifat itu tuh. Nah, tapi kita kebanyakannya kayak hujung pandirnya aja, duitnya kada. Tuh kebanyakannya sudah. Makanya di akhir zaman banyak pandirnya aja, gawinya kada. Itu sudah di akhir zaman nih, pas sudah menemui ini. بسم الله الرحمن الرحيم. بشرى لنا نلنا المنى زال الأنى وفى الهنا. والدهر أنجز وعده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وعلومه في الدارين. آمين. Kita malam hari ini meneruskan pembicaraan kita, yaitu tentang masalah sifatnya Allah, yaitu sifat 20. Yang pertama yaitu sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib kita ketahui, yaitu sifat wujud. Artinya ada. Adanya siapa? Yaitu Allah. Nah, jadi ingatakan bebinian ai. Arti wujud yaitu adanya Allah. Adanya Allah itu dengan zatnya, sifatnya, lawan af'alnya. Tiga macam tuh. Jangan adanya aja. Zatnya kadada, sifatnya kadada, af'alnya kadada, kada kawa amun kaya itu. Nah, ini nih, ingatakan nih. Maka mustahil tiada. Artinya, maka mustahil Allah Ta'ala kada ada. Kada ada napanya? Kada ada zatnya, kada ada sifatnya, kada ada af'alnya. Nah, itu mustahil nang kaya itu. Nah, kita di sini disuruh supaya meyakinakan bahwasanya Allah Ta'ala itu ada, bukannya mencari-cari adanya Allah. Cukup meyakinakan haja, jangan sacari-cari. Bila inya handak mencari Allah Ta'ala, cari buktinya haja, dalilnya haja, mau kok tadapat itu tuh. Tapi bila inya mancari Allah Ta'ala, mancari zatnya, Beumuran seumur hidup kada maka dapat ini tetap. Nah. Inya kita, sifat kita nih terbatas. Kada kawa nang sececari. Ingat mayakinakan aja, cukup aja. Kalau ada urang sececari itu, mencari Allah, mencari Tuhan. Ada pelajarannya, umpamanya sampai tadapat lawan Tuhan, jangan sececari ke situ. Kita diwajibakan untuk mempercayai, bukan diwajibakan untuk mencacari. Kalau ai, kalau binian dipaham. Berapa kali udah belajar sifat 20 nya, apa kita diingat. Nya bagus-bagus jua leh, diulang-ulang. Diulang-ulang tuh bagus nih tetap. Dalilnya, arti dalil tuh buktinya. Buktinya napa? Buktinya Allah Ta'ala tuh ada. Nah, ayuhan nih, cari iha. Tadapat aja ini nih buktinya. Jangan cari Tuhannya, buktinya tuh cari iha. Nih buktinya nih. Firman Allah Ta'ala, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Artinya, Allah Ta'ala jua yang menjadikan tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi dan barang yang antara keduanya. Nah, buktinya Allah Subhanahu wa Ta'ala ada, buktinya Tuhan ada tuh. Ada langit, adanya bumi. Nah, ya ini nih. Dan barang antara keduanya, antara langit lawan bumi itu napa? Iya kita. Buktinya tuh. Nah, kada usah cari Tuhan, ya Allah buktinya iya. Nah, langit lawan bumi ini disebut hukumnya alam. Iya, di urang bahari Allah Ta'ala tuh ada dalilnya baharu alam. Wah, urang bahari kaya itu. Ada jua kan bibinian mandangar nang kaya itu, baharu alam jar, tahu lah. Nah, itu pelajaran urang tua bahari, baharu alam jar. Nah. Kaya apa garang nang ngaran alam tuh, nang kaya apa? Lain alam nang baikungan tuh lain. Alam baikungan manusia. Nah, manusia tuh hukumnya alam jua. Sudah ngaran alam, alam sudah. Wah, tahap banar dua kali gitu tuh. Nah, alam itu yaitu berubah-ubah. Bila inya berubah-ubah tuh termasuk di hukum alam. Kita manusia nih, ayo hukumnya alam jua. Berubah-ubah lah kita. Binian berubah lah kita lah. Binian berubah, berubah lah kita kada lah. Satu baju hitam pak. Alright. Berubah juga anak. Coba kita lagi kakanakan. Halus kulit, mulus. Bisa bujur lah. Bila inya sudah baganal, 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 ubah tuh sudah tuh. Mulai umur nang hanyar aja dikaluarakan, lah kaluar. Saminggu, 2 minggu, 3 minggu, ubah kada kah? Baganal, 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 ubah kada kah? Nah, berubah kan itu. Nah, habis itu pulang sampai umur 10 tahun, baganal terus enggak? Sampai umur 20 tahun, baganal enggak? Nah, asalnya halus menjadi ganal, itu berubah kada kah? Berubah kalo. Nah, asalnya kulitnya mulus menjadi kariput, berubah kada kah? Berubah. Nah, kita ini manusia ini berubah jua kalo. Nah, jadi manusia hukumnya alam jua. Nah, jadi nih. Nah, jadi yang dimaksud alam itu yaitu berubah-ubah, termasuk manusia. Ya lah. Nang pina bagarak-garak, nang bagarak tu alam jua hukumnya. Bila inya bagarak, bagarak ti pang sudah. Berarti bila inya bagarak berarti kada badiam. Ya lah. Gerak dan diam itu hukumnya alam jua. Berubah-ubah hukumnya alam. Nang sesuatu nang tidak bagarak, nang tidak badiam hukumnya alam jua. Ya manusia ni iya jua nih. Kancungkungan gana, bila inya gana berarti badiam kalo. Bila inya badiam berarti kada bagarak kalo. Nah, bila inya bagarak, pas bila inya bagarak toh pasti kada badiam, bagarak toh kada badiam kalo. Nah, tangan lah bagarak kalo. Bila inya bagarak berarti kada badiam, tapi bila inya badiam berarti kada bagarak. Nah, itu termasuk hukum alam jua. Nang tidak berubah pulang. Ada siang dan malam. Malam kadap, siang tarang. Ya lah. Nah, itu hukum alam jua gitu tuh. Masuk ke alam jua hukumnya. Nah, pokoknya bila inya nang barubah-rubah, bergerak, diam, berganti zaman atau masa, itu hukumnya jatuhnya taka alam. Pasal kita alam tuh dunia aja. Ya Allah, dunia melulu. Ya bumi ini aja asal kita. Padahal ada aja lagi lain pada itu, manusia alam jua, benda-benda nang bergerak-gerak tuh alam jua gitu tuh. Nah. Tarang, gelap, alam jua itu tuh. Siang, malam, alam jua. Nah, semuanya itu sifatnya baharu. Semuanya tuh sifatnya baharu. Semuanya nang mana? Nang sudah disampaikan tadi ya. Nang bagarak, bilanya bagarak berarti kada badiam. Bilanya badiam berarti kada bagarak, tuh hukumnya baharu. Siang tarang, malam kadap. Tuh baharu jua, termasuk taka baharu. Nah, jadi semuanya nang alam tadi ti itu baharu. Baharu ini malazimi berpasang-pasangan. Malazimi berpasang-pasangan tuh baharu gitu tuh. Siang ada malam, laki ada bini. Iya kalau tak malazimi kalau berpasang-pasangan. Bilanya bagarak kakawanannya berarti apa? Bagarak kakawanannya apa berarti? Kada badiam. Ya. Bilanya ganal lawannya apa? Halus. Bilanya halus lawannya ganal. Pilih handak nang ganal, handak nang halus. Aja. Nah, itu tuh buktinya Allah Ta'ala ada, yaitu tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi, barang antara keduanya, yaitu termasuk makhluk Allah. Nah, alam itu ngarannya. Alam ini sifatnya yaitu baharu. Baharu ini berpasang-pasangan atau berlazim-laziman inya gitu. Nah, kalau dipaham lah. Kita tahu baharu, baharu aja. Baharu ini itu aja. Oh ya. Sabuting pang ini asalnya kada ada menjadi ada. Baharu itu artinya. Ya. Ada banyak lagi yang lain gitu, saling berpasang-pasangan gitu tuh. Maka patut bagi mukmin muktakid, arti muktakid itu meyakinkan atau meyakini. Arti patut itu sepantasnya atau sebaiknya. Ini apa arti patut ini ya? Talutup aja. Nah, gitu lah. Arti patut ini sepantasnya atau sebaiknya. Muktakid yaitu mayakini atau mayakinakan bahwasanya ia ingat pada Tuhan Allah Ta'ala, pada tiap-tiap yang maujud jua adanya. Nah, jadi sepantasnya, sepatutnya, sebaiknya bagi kita ini bahwa ingat kepada Allah pada tiap-tiap sesuatu napa haja nang ada, ingat anu Tuhan. Sesuatu napa haja nang ada, ingat anu Tuhan. Gunung ada, oh, gunung ada, uma-uma tingginya ai, uma-uma bagusnya ai, ingat anu Tuhan. Ingatnya nang kaya apa? Allah nang manjadiakan, itu ingatnya. Malihat langit kancurungan, bekilap-kilap bintang, uma-uma bintang ai, bercahaya cemurung-cemurung, uma ai. Kan? Ingat bahwasanya Allah Ta'ala jua nang manjadiakan. Malihat bebinian nang bungas banar, nah, berarti itu paling bungas tuh sudah tuh. Malihat lalakian nang ganteng banar, nah, berarti pangas jadi lakian itu tuh. Ingat bahwasanya Allah Ta'ala jua nang manjadiakan. Bila kita ingat nang sejenis nang kaya itu, berarti diri kita ni ingat tarus anu Tuhan. Napa haja nang ada, nang talihat, bila ingat ka suatu banda, ingat anu Tuhan. Nah, itu nang paling bagus tuh. Ini sekali hibat pandirnya Allah Ta'ala. Imbah malihat sesuatu, kada ingat anu Tuhan. Lah, iya nang ini jua pandirnya haja. Itu ngaran pandirnya haja gitu kan. Nah, ini wujud. Kita ini bukan sekadar untuk mengetahui. Kita ini bukannya sekadar untuk memahami tentang masalah wujud, tetapi mau kada mau harus mengamalkan amalia wujud. Tahulah binian amaliyahnya wujud? Sudah kalau sampai amaliyahnya. Inya nang iyanya, gawinya nang iyanya. Kada pandirnya, kada, gawinya nang iya. Kakanakan gin bisa bapandir, amun kada gawinya. Nang gawinya ini kakanakan nang kada bisa manggawi. Berarti bila urang pandirnya haja sama lawan kanak-kanak itu ngarannya. Berataannya urang bisa pandir, iya kalo. Tapi nang kawa kada kawa, nang gawinya nini. Pandir masalah Allah, pandir masalah katuhanan, pandir masalah sifat wujud. Hibat luar biasa. Wah, ngalih haja bisa ngaran hibatnya. Tapi sakadar pandirnya haja, ada jua kah gawinya, ada jua kah maamaliahakan gawian sifat wujudnya itu toh. Bila inya kada ada, sama ai lawan bohong ngarannya. Napa gawiannya sifat wujud? Napa amaliahnya sifat wujud? Gawiannya atau amaliahnya yaitu mengucap zikrullah, la ilaha illallah. Nah, kita membaca tarikat nih, sama kita mengamalkan sifat wujud di mana aja adanya. Nang la ilaha illallah tuh. Allah, Allah, hu, hu, hu. Tuh dikir itu tuh. Nang la ilaha illallah, ya kalau dikir yang pamulaan tuh. Nah, tuh dikir syariat. Betul pulang nang kedua. Allah, Allah, Allah. Nah, itu ngarannya dikir hakikat. Bila inya hu, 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 itu ngarannya dikir makrifat atau dikir tarikat. Iya, itu tuh. Kita amalkan benar ini nih. Nah, pian dikir ini jangan dianggap inting. Dikir ini jangan dianggap inting. Bila urang itu mengetahui tentang masalah makrifat kepada Allah, tapi kadanya bedikir, makrifatnya kada sampurna. Bujur-bujur haja, tapi kada sampurna. Siapa nyambatakan kada sampurna? Ujar buhan para ulama, golongan ahli sunnah wal jamaah, nang ngaran urang makrifat kepada Allah, nang sampurna, sifatnya inya benar malaksanaakan, sifatnya benar napa nang inya jelasakan, gawiannya inya gawi atau amaliyahnya inya gawi, itu nang bujur-bujur makrifat itu tuh. Nah, tapi kita kebanyakannya kayak hujung pandirnya aja, duitnya kada. Tuh kebanyakannya sudah. Makanya di akhir zaman banyak pandirnya aja, gawinya kada. Itu sudah di akhir zaman nih, pas sudah menemui ini nih. Bedikir jua kah? Dikir ai malam minggu ya, selain pada malam minggu. Bedikir jua kah dalam hari-hari nih? Macam-macam ai leh. Tapi dikir nih jangan sembarang dikir. Beristilah duduk. Beristilah. Jangan pina sambil mahayal. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ida hawai ilallah. Ilallah napa? La ilaha illallah. Allah, Allah. Urang Allahnya Allah, Allah. Kata dua mau beda. Nang urang menyambat Tuhan Allah itu siapa, buhan siapa nih dah? Nah, apa tasawuf ini kan leh? Bujur-bujur jikir itu tuh, bujur-bujur itu tuh. Nah, di antaranya tuh rahasia kandungan urang nang bedikir. Ujar Rasulullah, barang siapa urang itu bedikir kepada Allah dengan hati yang ikhlas, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membalasnya surga. Nah, apalagi surga balasannya, apalagi handak jua kah masuk surga nih. Nah, gawian nang lain ya kada tagawi, jikir aja nang digawi. Urang tuh kada sampat betobat, gawian maksiat tuh digawinya tarus, kada sampat inya betobat mambaca istighfar, kada sampat betobat minta ampun anu Tuhan, kada sampat, tapi inya mambaca dikir diampuni oleh Tuhan. Ayo. Nah. Urang umpamanya manggawi maksiat di siang hari, kurang labih jam 10 lah. Di siang hari. Lalu inya mambaca dikir habis tangah hari. Kada mambaca astagfirullah kada ada jua, istighfar kada ada jua, jikir aja. Jadi gawiannya nang maksiat nang jam 10 siang tadi diampuni oleh Allah Ta'ala dosanya. Wah, ayo ya. Ujar Rasulullah, barang siapa urang itu mengucap zikir kalimahnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Jangan Muhammadar dur. Dun aslinya Muhammadun, tapi situ ada ra. Muhammadur Rasulullah, jangan Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Satu kali haja maucap kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dosanya, walaupun dosanya banyak seperti buih nang ada di laut, habis barataan dosa nang berhubungan lawan Tuhan. Sakali haja mambaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, habis am dosanya kata. Kena ulah pulang dosa nang diulah. Ayo, macam-macam ai gawian dosa ni lah. Nah. Nah, ayo ha, hingga sini haja dulu. Kaina pulang kita sambung dengan kidam. Nah, sifat Allah Ta'ala sifat kidam.